déjà, let's go les gars. Non, je suis pas d'accord pour le concept. Moi, je fais Steve Brenner avec le sang. Bon, allez les gars, on va mettre. Arrête, moi je coiffe le mec. Je me casse. Ciao. Hop là, allez, j'ai quitté. J'ai quitté. Ouais, non, attends. Bref, les gars, on va mettre le. Ah, j'ai fait une connexion, vas-y. Bref, les gars, on va jouer du coup The Maze avec le son. Je me casse les Mais c'est plus pas... qu'à fond, vraiment, genre. C'est parti. Attends, je t'attends. Sa mère. T'es en rampé, hein, ça le l'œil. Les gars, on va aller le voir. T'es où? T'es là, frère? Non, je suis pas là. Grouille. Voilà. Ok, les gars, à partir du moment où on rentre dans la grotte, le son est à fond. Mec, c'est le son à fond. Ok les gars, à chaque fois que il y aura une game de perdu, une fois que je me ferai choper par un monstre, et bah ça recommencera, enfin on baissera une seule fois du son.
Orion? Je sais pas, je connais pas. Oui, mais Sacha, c'est un menteur. Ok. Bon, on a rassemblé un petit peu tout le matériel. Marteau, slide, 30 mètres. Ça va arriver jusqu'à la porte de fond tout là-bas. Vu qu'il est chez les amis, on va se mettre en position. Enfin les gars, partie 2 bientôt disponible. Ouais.